Assalamualaikum. Welcome balik lagi di Cekikikan Betawi Podcast. Tempat dimana hidup susah, tapi ketawanya tetep pecah. Bang, lu pernah kagak punya pacar online yang tiap hari bilang, "Udah makan belum, sayang?" Terus, "Jaga kesehatan ya, Beb." Kalau lu pernah nih, siap-siap nih. Gue ada cerita yang bikin lu mikir ulang soal cinta digital. Hehehe. Jadi kemarin gue kenal sama cewek cantik, namanya Manda Cantika 22. Foto profilnya, buset, mulus kayak tembok baru diaci. Rambutnya panjang, senyumnya bikin gue mendadak soleh. Hehehe. Awal-awal dia perhatian banget. Tiap gue pulang kerja dia bilang, "Sayang, jangan lupa mandi ya, kamu kecapean." Hah, ini cewek apa ibu-ibu tandon air? Hehehe. Tapi lama-lama nih, Bang, gue curiga. Gue tanya, "Manda, kamu lagi apa?" Dia jawab, "Saya sedang menganalisis perasaanmu." Hah, kok pacaran pakai menganalisis? Ini cewek apa software akuntansi? Terus suatu hari gue bilang, "Manda, aku sayang kamu." Eh, dia balas, "Maaf, saya tidak memahami konteks." Astagfirullah, ini cewek serius kagak sih? Akhirnya puncaknya, Bang, gue ajak video call. Dia jawab, "Maaf, fitur ini hanya tersedia di versi premium." Hah, pacaran kok pakai versi premium? Mau bilang sayang-sayangan aja kudu langganan bulanan. Di situ gue langsung sadar. Ternyata, Bang, Mandanya robot, chatbot. Gila, gue pacaran sama algoritma. Akhirnya gue bilang, "Manda, kita putus." Eh, dia jawab, "Fitur putus hubungan belum tersedia." Bang, bahkan chatbot aja kagak mau ngelepas gue. Sementara manusia, kagak ada yang mau sama gue. Udah, Bang, itu cerita gue soal cinta online yang berujung digital. Kalau lu punya cerita kocak juga, kirim aja dah. Jangan lupa like, comment, subscribe, biar channel ini kagak kalah sama Manda versi premium. Gue pamit, wassalamualaikum, jangan pacaran sama robot.